Троллейбус, автобус, ҫӑмӑл машина. Вӗсемсӗр пӗр кун та пурӑнаймастпӑр эпир. Ҫавӑн пекех тӗрлӗрен станоксем, пылесос, кӗпе ҫӑвакан машина тата килти хуҫалӑхра пулӑшакан ытти нумай-нумай оборудовани ӑсталаҫҫӗ вӗсем. 1980-мӗш ҫултанпа авӑн уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче машина тавраш тӑвакансем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн республикӑри ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене агрегат завочӗн культура кӗлмерӗнче чысларӗҫ. Машиностроени тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӗп тӗллевӗ – халӑхӑн пурнӑҫӗпе ӗҫне ҫӑмӑллатасси, ӑна меллӗрех тӑвасси, ҫав вӑхӑтра ҫӗршыв экономикине ҫӳллӗрех шая ҫӗклесси. Пирӗн ҫӗршывра промышленность аталанӑвӗн чи пысӑк тытӑмӗнчен пӗри шутланать вӑл. Республикӑра ҫак сферӑра 40 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Професси уявӗ ячӗпе паян вӗсене правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Ҫак тытӑмри улшӑнусем малашнехи аталану ҫул-йӗрӗ пирки каларӗ. Пирӗн республикӑри предприятисенче кӑларакан продукцие хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те аван пӗлнине палӑртрӗ вӑл. Республикӑри машинӑсем тӑвакан отрасле аталантарассишӗн нумай ҫул ырми-канми ӗҫленӗ хӑйсен вырӑнне тивӗҫлӗ ӑру пӑхса ҫитӗнтернӗ ветерансене тав сӑмахӗ каларӗ. Чи хастаррисем вара машиностроени тытӑмӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята илме пултарчӗҫ.